ည မည Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjati, aññamaññapaccayo kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, tayo khandhī paṭicca eko khandho, dve khandhī paṭicca dve khandhā. Akusalaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo dhammo uppajjati, aññamaññapaccayo akusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, tayo khandhī paṭicca eko khandho, dve khandhī paṭicca dve khandhā. Abyākataṃ dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati, aññamaññapaccayo vipākabyākataṃ kiriyābyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, tayo khandhī paṭicca eko khandho, dve khandhī paṭicca dve khandhā. Paṭisandhikkhaṇe vipākabyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā vatthu ca, tayo khandhī paṭicca eko khandho vatthu ca, dve khandhī paṭicca dve khandhā vatthu ca. Khandhī paṭicca vatthu, vatthuṃ paṭicca khandhaṃ, ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā, tayo mahābhūtī paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ, dve mahābhūtī paṭicca dve mahābhūtā. Bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ, utusamuṭṭhānaṃ, asaññasaṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā, tayo mahābhūtī paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ, dve mahābhūtī paṭicca dve mahābhūtā. Nissayo. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjati, nissayapaccayo kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca nissayapaccayaṃ sahajātapaccayasarisaṃ. Upanissayo. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjati, nissayapaccayo kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca upanissayapaccayaṃ ārammaṇapaccayasarisaṃ. Purejātaṃ. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjati, purejātapaccayo kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, tayo khandhī paṭicca eko khandho, dve khandhī paṭicca dve khandhā vatthuṃ, purejātapaccayo. Akusalaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo dhammo uppajjati, purejātapaccayo akusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, tayo khandhī paṭicca eko khandho, dve khandhī paṭicca dve khandhā vatthuṃ, purejātapaccayo. Abyākataṃ dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati, purejātapaccayo vipākabyākataṃ kiriyābyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, tayo khandhī paṭicca eko khandho, Dvikhandhi paṭicca dvikhandhā vatthuṃ purejātapaccayā. Ādivaṇṇā. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, kusalo dhammo uppajjati ādivaṇṇapaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Tayo khandhi paṭicca eko khandho. Dvikhandhi paṭicca dvikhandhā. Akusalaṃ dhammaṃ paṭicca, akusalo dhammo uppajjati ādivaṇṇapaccayā. Akusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Tayo khandhi paṭicca eko khandho. Dvikhandhi paṭicca dvikhandhā. Abyākataṃ dhammaṃ paṭicca, abyākato dhammo uppajjati ādivaṇṇapaccayā. Kariyābyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Tayo khandhi paṭicca eko khandho. Dvikhandhi paṭicca dvikhandhā. Kamma. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, kusalo dhammo uppajjati kammapaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tīṇi. Akusalaṃ dhammaṃ paṭicca tīṇi. Abyākataṃ dhammaṃ paṭicca, abyākato dhammo uppajjati kammapaccayā. Vipākabyākataṃ kariyābyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca paṭisandhikkhaṇe. Vipākabyākataṃ kariyābyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca paṭisandhikkhaṇe. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā. Mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, katattā rūpaṃ, upādā rūpaṃ, asaññasaṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā. Mahābhūte paṭicca katattā rūpaṃ, upādā rūpaṃ. Kusalañca abyākatañca dhammaṃ paṭicca, abyākato dhammo uppajjati kammapaccayā. Kusale khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Akusalañca abyākatañca dhammaṃ paṭicca, abyākato dhammo uppajjati kammapaccayā. Akusale khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ.